Borgang Phangchohem along thireng vangreng ajutang chomkan kekanpon. Lijang Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo Borgang arong Phangchohem along Jangmi achiklo niphai 25 arni pen thireng vangreng ajutang kepamanpon. Niphai 27 an nithom chokpon tanglo. Bangso along kehai Prabhat Chandra Taro ta nangchetongdun. Karbi akhei ajutang along chomkan henlo isi kethenei ajutanglo, lasonsi hako pirthe keplang pen kapinchongpon thireng vangreng ajutang mate karhi karje lahenlo ketheneilo. Lasonsi Borgang rongsopi Phangchohem alanglitum ahin pen api apo lapen phusar phisar akhei ame kadokave bang 20 abangphu bangphi atum aphan chomrongme chomrongso keparapdun long pameji aphan arhi arjeponlo. Bangso chomkan kecheng lake Jangmipo 25 pen pangchengponsi pini 27 an ke kanpi adeng nanglesi pini an kanpi padoponlo. Bangso chomkan along nangchetongdun teran 20 an nangkandunlo. Sonsi pini kanpi arni alohi aman pen 1 nong Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro alangli sitame alohi aman pen nangchetongdun. Bangso chomkan ingsamjin pen pachunpon. Dongmukak pen Grayson Timung report, Public News 24/7, Karbi Anglong. Alangtum chomangkan so abang ta pini kanpi angdeng lo, si nelitum nanghumrilo, pen ning arong lo, homosti arat atum aphan tame kadokave aphan chetong longpo, pen penang an ahamphang sitame Duar Amla homosti pen abahira, constituency pen abahira sitame penang an ahamphang sitame chetongdun do, alangtum aphan chingki chethan longlo, anuttin pen tame chibirta long ason lo, pen ning arong lo, kadokave ilitum Karbi jutang, lahai chomangkan pu ilitum Karbi jutang non anta kachinghon thek, ilitum chibirti thek, pen arong aje kedo thek pu abang ahok. Mo aphrang seta ilitum Karbi akhei la-an sose chitheding lang ringlang. Laso jutang ringtik ilitum Karbi akhei ta ringlang pusi ning thelo. Lapen ahok pini ason son nanglitum ladak birta nanghumri, ladak Phangchohem chomangkan abirta nanghumri abangke nanglitum a-channel atum aphan anta neli kero pajirponlo. Lapen ahok lo, ladak chomangkan along kedorde pupe ke konane dokok ta hai mimi. Non pu an ke kedorde pini pu alam ke ning arjulong lelang. Tame ahemphu atum sitame un an chibir ki, alangtum chibor-ilo. Laso atengsi ilitum chomangkan pulotangte, konane dorde pupe ke konane duchadi ta hai mimi. Setame non pu an ta kadokave ta ning arong pro kekan kadokave sitame chipate, chipate ke pulo, achom chom kekandun sitame kekandun chipate atum tame nimarli risomar atum kadokave aphan thekdun longlo. Pen sarmar sarpimar atum tame aning arong kethandun, dhuidi atum chengthipdun, kochepi atum kelun, konsepi atum kelun, kadokave angton ning sampit, lasi laso mo aphrang sitame ilitum Karbi akhei dotik ke lahai apurbo ke, lasi lahai jutang ke ilitum pivirvedet nangji pusi kadokave nangtum channel hoi pen Karbi arat atum aphan neli nangtum. Bangso achomangkan aphan nelitum bang 20 aphan kekan ponji pu kachesik do. Sita chithi ahut sap bang aphan chithi appointment do. Seta nelitum aphan angdeng aphan nelitum lo. Si nelitum sorkar aphansi nelitum abangke nelitum lo. Laso along nelitum aphansi nelitum chomrong nelitum aksai angdeng deng lo. Pini non constituency angdeng, kanpi angdeng lo. Pini 25 angbong ke so Karbi angdeng ta jutpo. Pini kadokave neng sam, neng samji. Lapen ke kekan ta neng arong samji pen si dak neli. Lasi rat nangchitu, rat tum pen ajok neli ning arong pon. Lasi, atu si itu, ring ring, ichok tekang, jutang, mareng pon unang, atu si pachan pon unang, si neli ta bor-ipo kadokave arat atum ta nang bor-idun po si neli ahin pen chuning.